All right, so this is the fifth session of our prepositions here. All right, in this session we are going to see in front of opposite we have seen yesterday, correct? If you have any questions, you can ask me now directly. Please ask me. Shivdas, Chaitali ma'am, Mr. Guddu, Mr. Ankit. Yes, continue please. WhatsApp पे sir मेरे को. मेल पे भेजता मेल पे. All right, yes. If you have any questions, you can ask me now. Hello. Yes, sir. Yeah. Are you listening me? Yes, sir. All of you? Yes, sir. Okay. Nobody was answering me. I was just thinking that something is wrong. Okay. Now, the next preposition is what by. When do we use by? What do you mean by by? What do you mean by by? Yes, by. By मतलब यानी साथ में, उसके पास में, साथ में and पास में. By means what? साथ में या तो फिर पास में. Okay? जवळ. जवळला आपण काय बोलणार? By. By. For example, by is equals to next to and beside. By is equals to next to or beside. Open. By means next to or beside. उसको हम लोग बोलेंगे by. Means what? मेरे पास में. For example, I can say the speaker is by me. माझ्याकडे आहे. माझ्या जवळ आहे. The bottle is by me. The bottle is by me. All right. For example, our house is by the sea. Seaच्या जवळ आहे. Our house is by the sea. Our house is by the sea. So by the sea means what? Near the sea. Next, the man is standing by the window. Window के बाजू में खड़ा है वो आदमी. जवळ थांबलाय. Means what? The man is standing by the window. Who is that man standing by the window? Standing by the window. If you feel cold, why don't you sit by the fire? By the fire. आपण शेकोटी वगैरे करतो ना, जवळ बसतो का नाही आपण त्याच्या, त्याला काय म्हणणार आपण? बाय. बाय द फायर, बाय द विंडो, बाय द सी, etc. Okay, so by the sea, by the window. Can you please give me some sentences with by? Faster. The cup is by me. माझ्या जवळ आहे. The bottle is by me. I'm sitting on by pillow. I'm sitting by the pillow. I'm sitting by Our the house pillow. is by the street. Very good. I am sitting by the car. Very good. I'm sitting by the car. Yes. Yes. Who is that girl standing by you? Correct. Who's that girl standing by you? Shivdas. My house is by the park. Kamal sir. हो साहब. Sentence बनो. Yes. Sentences. Please don't mute yourself. Make sentences. Why do you sit by the wall? Why do you sit by the wall? Very good. Continue. Yes. The phone is by me. The phone is by me. Next. The cupboard is by me. The cupboard is by me. Yes. There is a red car by my car. There is a red car by my car. Very good. Continue. The hotel Yes. by the bank. Very good. Yes. Yes, continue please. Yes.
My home is by hospital. My home is by the hospital. Her house by the river. Her house is by the river. Yes. Continue. Yes. The temple is by station. Very good. Sir, The computer is by me. Yes, Ankit, repeat once again. The computer is by me. The computer is by me. Yes. Continue, please. Yes. Our house is by the farm. Very good. Our house is by the farm. Yes, continue. Continue, please. Yes. The school is by the park. The school is by the park. Very good. Yes. Continue, please. Continue, please. My shop by the petrol pump. Very good. The My hospital is theme 2 park by kilometers by me. the Very good. my theme Ankit, park by the strawberry farm. very good. Next. Yes. My museum by the temple. Yes. The museum is by the temple. Next. Continue, please. My home is 30 kilometers by the Pune. Very good. Yes. Continue, please. my home is by the school. My home is by the school. Yes. Continue, please. There are many trees by the lake. There are many trees by the lake. Miss Chaitali makes Go sentences. there and stand by him. Very good. Where is Karthik? So he's being so absent for a long time. Yes, continue, please. सर Yes. वो बाय करने वाला नहीं क्या? आई एम बाइंग अ क्लॉथ. BY बाय. B-U-Y. Buy. हाँ सर, BUY. वो बाय यानी खरीदना. और ये बाय मतलब नेक्स्ट बी साइड. Correct. तो अभी जो प्रोनाउंसिएशन करेंगे वो कैसे समझेगा वो कौन सा वाला बाय है? कॉन्टेक्स्ट के ऊपर समझ में आ जाता है वो. फॉर एग्जाम्पल, I buy clothes. अब अगर मैं ऐसे बोल सकता हूँ क्या? I buy clothes. बोलेंगे क्या? ये दिख रहा है क्या? रॉन्ग है वो. नो. तो समझ में आ जाता है कि कौन सा वाला बाय बोल रहा है वो. अपने को समझ में आ जाएगा कि अपन कौन सा वाला बाय बोल रहे हैं. ओके. कॉन्टेक्स्ट के ऊपर समझ में आ जाता है कि कौन सा वाला बाय है वो. एनीथिंग एल्स विद बाय? यस. My By the friend window. used to sit by me. My friend used to sit by me. Yes, Mr. Ankit. Jyotsna ma'am. He's living I very mean, far by me. yes, He's living Shidas. very far by me. He is living very far by me. Yes. Bye. In school bus, I always sit by the driver. Very good. In school bus, I always sit by the driver. Very good. That's just the word. Very good. By the driver. The speaker is by me. माझ्या जवळ आहे. माझ्याकडे आहे. माझ्या जवळ आहे. माझ्याकडे आहे. By me.
The bottle is by me. The bottle is Cell phone is by by me. me. The cell phone is by me. I'm sitting by the sofa. सोफ्याच्या जवळ बसलोय मी. Yes, जवळ. By. ज्योत्सना ma'am. By. Continue please. By. I'm sitting by the canal. Very good. Okay. Next one is what? Under. Now what do you mean by under? Under. What do you mean by under? up, Under का मतलब क्या होता है? नीचे नीचे नीचे. अभी कौन सा वाला अंडर है? कोई चीज ऐसे रहेगा उसके नीचे. ठीक है? कोई चीज ऐसे छत रहेगी ना, छत रूफ रहेगा वो रूफ के नीचे. फॉर एग्जाम्पल अंडर द टेबल. रिपीट, अंडर द टेबल. दैट्स व्हाट अंडर द टेबल. ओके, अंडर द टेबल. टेबल के नीचे. सो टेबल का ये सरफेस है पूरा, ये सीलिंग है, सीलिंग के नीचे है वो. अंडर द टेबल. नेक्स्ट अंडर अ ट्री. सो ट्री का सरफेस ये है बेस. सो अंडर द ट्री. ओके, अंडर अ ट्री. सो व्हेन वी यूज अंडर, कोई चीज के अंदर रहेगा ना नीचे रहेगा, अंदर रहेगा नीचे रहेगा, दैट्स व्हाट अंडर. फॉर एग्जांपल द कैट इज अंडर द टेबल. द कैट इज अंडर द table. Next, the girl is standing under a tree. The girl is standing under a tree. Next, I'm wearing a jacket under my coat. Under my coat. Under my coat. I'm wearing a jacket under my coat. Is that clear? So under मतलब नहीं अंदर. कोई चीज के अंदर रहेगा, उसके रूफ के नीचे रहेगा, अंदर. Under the building. So we can say under the building. Can you please give me some more sentences with under? सर अंडर वाटर आएगा क्या? Yeah, we can say The fish underwater. is underwater. Underground. Underground क्यों बोलते हैं? Ground के नीचे. Next one. For example, we can say underwater. Water च्या खाली, नीचे. Next one. Under the building. Building च्या खाली. Building खाली अपन बोलते हो ना, under the building. Next, under the bridge. Make sentences with these words faster. The car is under the roof. The car is under the roof. The fish lives under the water. Correct. Fish lives underwater. Next. Give me sentences, please. Under. The snake is under the stones. Correct. The snake is under the stone. Stone च्या खाली आहे तो. Very good. The broom is under the bed. Very good. Continue. By the river we have done. Next. The man is sitting under the train. The man is sitting under the train. How can we say like this, my dear? Train खाली बसला है तो. Tom is under guard. Under the. The Tom is under the guard. Okay, under the guard. Yes. Under. For example, under. I can say, see. I can say this. Where is the We bottle? were The under bottle is the- under the. Speaker. Correct. The bottle is under the speaker. Very good. Continue. Okay. Where is the cup? The cup is. Under the hand. Under the hand. Correct. The cup is under the hand. और अभी क्या रहेगा cup? Where is the cup now? The cup is On the palm. Below the hand. No. Below यहाँ पे रहेगा. अभी क्या है ये? By the. बाय तो साइड में रहता है, बाजू में रहता है उसके. सोबत. What is this? ये प्रीपोजिशन आपके फाइल में, बुक में नहीं है, बट मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ. उसको बोलते हैं अपन, क्या बोलते हैं त्याला? Underneath. Underneath. What is underneath?
Underneath मतलब ये नहीं. For example, where is the speaker? The speaker is Under the Underneath. hand. Under the hand. correct. The speaker is under the hand. Now where is the speaker? Underneath. Correct. Underneath. The speaker is underneath. Okay. The speaker is underneath. Same case. For example, this is a book. Okay. Now, where is the book? Sorry, where is the speaker? Speaker is under the book. Correct. And now, where is the Speaker is underneath the book. correct? And if I say like this, where is the book now? The book is on the Chair. Speaker. okay, underneath. For example, pillow असतो pillow माहिती आहे pillow. Yes, sir. Yes, sir. अभी pillow के नीचे मोबाइल वगैरह रखते हैं, बुक वगैरह रखते हैं अपन बराबर. Yes, sir. है क्या नहीं गुड्डू? रात भर उससे चैटिंग कर रहे थे, जैसे भाई आया तो अपन ने क्या किया, पिलो के नीचे मोबाइल रख दिए. तो हम लोग बोल सकते हैं द फोन इज अंडरनीथ द पिलो. यस और नो? Yes, sir. द फोन इज अंडरनीथ द Below. पिलो. उसको चिपक के रहेगा, उसको बोलेंगे अपन अंडरनीथ. ओके, सेम Okay, केस. sir. नाउ दिस इज द फाइल. नाउ अब ये जो फाइल है, अब ये फाइल है. नाउ वेयर इज द बुक? Book is under the file. करेक्ट. एंड नाउ वेयर इज द बुक? Book is is underneath underneath the the file. करेक्ट. Book is underneath the file or the file is on the book. Yes or no? Yes, sir. Good. Continue, please. Continue. Make sentences with under, underground, under roof, under the bridge, underwater, under the building. The gold found under the ground, underground or Under the ground. Yes. The coal is found the underground. Very good. Continue. Yes. the cat is hiding under the bed. Correct. The cat is hiding under the bed. Bed cha khali. Very good. Jyotsna ma'am. Sentences. Chaitali ma'am. Mr. Ankit. The diamond is found the underground. The diamonds are found underground. Yes. Cat is sleeping under the car. Very good. The cat is sleeping under the car. We were under the home. We were under our home. घराचे खाली होतो आम्ही. Okay. आज The आप लोग cow sentence is नहीं बना रहे. standing Tension में आप under लोग- the tree. Very good. Under the tree. आज आप लोग सेंटेंस नहीं बना रहे बराबर. आज आप लोग टेंशन में क्या कुछ? Yes. आप लोग टेंशन में है क्या? Hello. No, sir. No, sir. तो आप लोग टेंशन में लग रहे हैं मुझे. आज आप लोग सेंटेंस नहीं बना रहे हैं आप लोग जल्दी जल्दी. चलो मैं आप लोग को एक स्टोरी सुनाता हूँ. Yes, sir. शायद हो सकता है आप लोगों को जो टेंशन है वो टेंशन गायब हो जाएगा. टेंशन नहीं सर, अब लोग कम है इसलिए जल्दी जल्दी बनाना पड़ता है. Smart, huh? I'll tell you one story. The story is about tension. The story is about stress. The story is about courage. मेरा एक वीडियो है, YouTube देखेंगे तो आपको एक वीडियो मिलेगा मेरे YouTube पे टेंशन के ऊपर. मैं छोटा सा वो YouTube का एक थोड़ा सा आपको मैं एग्जांपल देता हूँ. This is the cup, right? Hello. Yes, sir. Yes, sir. अभी कप के अंदर कितना वजन रहेगा? How much does it weigh? Maybe 100 grams. 200. करेक्ट. अभी 200 ग्राम्स का मैंने कप मेरे हाथ में Yes. लिया. मैं इसको लिया, मैंने लेकर मैंने इसको रख दिया. लगा कुछ हुआ? नथिंग. मैंने लिया, हैंड उसको हाथ पे रखा, इधर उधर किया, छोड़ दिया. Nothing happened. But if I take this cup and if I hold it by my hands, if I take this cup and if I hold this cup by my hands for a long time, what will happen? What will happen?
Yes, हाथ दुखेंगे सर. Hand is paining. correct. My hand will pain. और ये जो कप है 100 ग्राम का, मेरे को ऐसे लगेगा कि 100 किलो का है वो. Yes or no? Yes, sir. Yes sir. Yes, sir. Exactly. Listen to me carefully. This 100-gram cup is there. I'm holding it now. Nothing is there. I don't feel anything. But if I keep it like this, and if I hold it for a long time, the cup will become heavy and heavier and the heaviest for me. Yes or no? Yes, sir. And my palm, Yes, my hand will sir. start paining. After a certain period of time, my hand, my palm will start paining. Yes or no? Yes, sir. Do you know why? Because of holding it. Because of holding it. Same case, my dear friends. The cup is like a tension. The cup is like a tension, or the tension is like this cup. आपका tension भी एक cup के ऐसा होता है. Always remember, if you are holding this cup and just leaving, nothing is there. But if you are just catching up and holding up here, after a certain period of time, your hand will pain. Your hand will pain. Same case, if you are taking the tensions and you're holding up them, the tensions, if you're holding up the tensions, then your stress will be increasing. And your mind, your body, your soul, each and everything, even your life will be paining. आपके दिल में भी दर्द होगा, आपकी जिंदगी में भी खाली दर्द होगा if you hold up the tension. इसके लिए टेंशन लेने का नहीं, टेंशन को निकाल के साइड में रख देने का. सिंपल. अब आप बोलेंगे काय पण बोलतो राव, टेन्शन घ्यायचं नाही. आता तू बोल मला, आता जर टेन्शन घेतलं नाही तर आम्ही कसं होणार आमचा. मुझे एक बात बोलिए. Suppose Shivdas has taken the loan from the bank of 10 lakhs rupees, correct? Now, Shivdas has taken the loan from the bank of 10 lakhs rupees and sitting alone, nice at home, and he has taken lot of tension. अरे यार लोन कैसे रिपे करूंगा मैं भी, मला लोन भरायचं आहे तर लोन कसं भरणार मी, कसं लोन भरणार, आई शपथ, टेन्शन घेतो, टेन्शन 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 टेन्शन. तिथे एक इन्स्टॉलमेंट पेड झाली, असं होतात का? टेन्शन घेतल्यानंतर तिथे एक पेमेंट झाली त्यांची, होतात का असं? No, sir. If Shivdas want to repay the loan, what does he used to do? He must work hard. Yes or no? Yes, sir. He must work hard and he must earn money and he must repay the loan. Same case, if he is taking tension, nothing will resolve. The problem will not solve. He will have to work hard, he will have to work smart, and he will have to earn money, and he has to pay the loan. He has to pay the loan over there. So simple is what taking tensions doesn't mean the solution. Now I'm sharing with you the story. Did I tell you the story of a lala with the horse? Yes, sir. बोला था मैंने, उसके हाँ. अंदर टेंशन के बारे में था. वो लाला ने हॉर्स लिया, उसने टेंशन लिया क्या? उसने टेंशन नहीं लिया. उसने क्या किया? दिमाग का इस्तेमाल किया. उसने क्या ये किया? ब्रेन यूज किया उसने. यस नो? उसने Yes, sir. ब्रेन यूज किया. उसने टेंशन नहीं लिया, उसने ब्रेन यूज किया. It is the same. Did I tell you the story of three aged people? No लेडी sir. का No, sir. स्टोरी मैंने बोला था आप लोगों को. नहीं No, बोला? sir. No. One No. story. मैं आप लोगों को एक 3 स्टोरी ऐसे बोलूंगा, शॉर्ट स्टोरीज. आप लोगों को कुछ सीखने के लिए मिलेगा. ये स्टोरी इट इज मोर देन $1 billion. इतना जबरदस्त स्टोरी है कि $1 billion से भी ज्यादा महंगा स्टोरी है. नाउ द आई एम स्टार्टिंग द स्टोरी. 3 टाइप के अलग अलग एज के बारे में है वो. 3 टाइप के अलग अलग एज के लोगों के लिए. ऐसे नहीं लगना चाहिए खाली लेडीज लोग को बोला, ऐसे नहीं लगना चाहिए खाली लड़के लोग को बोला, ऐसे नहीं लगना चाहिए खाली बुढ़े लोग को बोला. सब के लिए स्टोरी है वो, अलग अलग स्टोरी है. लिसन टू मी केयरफुली. अब मैं वहां पर मैंने आप लोगों को शायद ये स्टोरी पहले बोला था, बट मे बी यू हैव फॉरगॉटन. वंस व्हाट हैपेंड, देयर वाज 2 बॉयज. 2 दोस्त लोग थे, है कि नहीं? पहला दोस्त था नाइस, लिविंग हैप्पीली, 18,000 इज द सैलरी. दूसरा दोस्त उसके पास में आया, हाय हेलो कसं आहे तू गुड्डू? हा चांगलं आहे. काय चाललंय गुड्डू? मस्त. अरे एक नंबर, मस्त चाललंय. जॉब बीब कसं चाललंय? एकदम कडक. हा
सॅलरी किती तुला? अरे 18,000 रुपये सॅलरी मला. बस फक्त 18,000 सगळं होतं तुला त्याचं? हा म्हणजे होऊन जातो माझा. फक्त 18,000 मध्ये सगळं करतो? भारी राव यार, तू भारी माणूस आहे यार. 18,000 मध्ये होऊन जातो तुझं तू. अरे मला तर 25 पण कमी पडतात. अरे मला तर माझे काय सध्या माझी 12,000 ची नोकरी आहे, पण मला तर 25 पण कमी पडतील. तुझं 18,000 मध्ये होऊन जातो? उसने इतना बोलकर पिन मार कर चले गया. नाउ गुड्डू वॉज सिटिंग देयर. गुड्डू थॉट्स अरे यार 18,000 कम है, 25,000 बोलता हूँ. Guddu went to the manager next day. Guddu went to the boss and Guddu said that, oh boss, please increase my salary and make my salary 25,000. Increase my salary by 7,000 rupees. Boss said, अरे गुड्डू अभी इधर थोड़ा काम ठंडा है, लॉकडाउन चालू है, ये वो. नहीं मेरे को मालूम नहीं, मेरे को अभी के अभी में सैलरी बढ़ा के दो. अरे गुड्डू समझ रहे जरा. नहीं मेरे को मालूम नहीं, मेरे को सॅलरी 25,000 करून द्या तुम्ही आता. अरे गुड्डू समझ रहे और नहीं मला करूनच पाहिजे. ए गुड्डू चल निघ चल. गुड्डू को दिया उसने, वहां से हकल के घर पे. गुड्डू की नौकरी गई कि नहीं? यस नो? हेलो हेलो. Yes. Yes, sir. तो गुड्डू का नौकरी गया कि नहीं? Yes, sir. लिटरली गुड्डू के पास में कुछ नहीं है. किसकी वजह से गया नौकरी गुड्डू का? हेलो. उसके फ्रेंड की वजह से मारने की वजह से. करेक्ट. उसके फ्रेंड की वजह से गया. उसके फ्रेंड ने आके क्या बोला उसको, क्या गुड्डू तेरा 18,000 में चलता है क्या? तो गुड्डू ने क्या किया, जैसे अभी गुड्डू अभी सोया हुआ है, तो गुड्डू तभी भी सोया हुआ था और गुड्डू ने ध्यान नहीं दिया वो कि गुड्डू को चाबी भर रहा है वो, क्योंकि गुड्डू आंसर ही नहीं दे रहा है आज क्लास में. मस्त म्यूट करके बैठा है, जान दो मेरे को क्या करने का है. नो सर. तो गुड्डू ने क्या किया, जाके उधर बॉस को बोला कि मेरे को अभी के अभी मेरी सैलरी बढ़ा के दो. बॉस ने गुड्डू को काम पे से निकाल दिया. अभी गुड्डू को सैलरी 18,000 रुपए की 18 पैसे रुपए सैलरी नहीं है. क्यों? बिकॉज ऑफ द फ्रेंड. आप लोग किसी की भी बात में यकीन करते, कुछ भी जाके करते और आपको नुकसान होता है. यस नो? Yes, sir. यस सर. Yes, sir. There were two ladies. दो लेडीज बैठे हुए थे. There were two ladies. The first lady, she had a baby. The second lady came and she asked her, hi, hello, how are you? Yeah, I'm fine. Well, congratulations, you've got a baby now. She said, yeah, thank you so much. As how is everything? Yeah, everything is going well. How about your life? Yeah, life is going awesome. I've got a baby now. I'm so happy, some such great. So the second lady asked her, did your husband give you any gift? She said, no. Why should he give the gift? अरे you delivered a baby of him. Didn't he give you a gift? अरे आपने उसके बेटे को जन्म दिया, उसने आपको गिफ्ट नहीं दिया. She said, no. अरे क्या तुम्हारा हस्बैंड उसने आपको गिफ्ट नहीं दिया है? ऐसे रहता है क्या? इतना उसने चाबी भर के उसको निकल गई. ओके बाय तुला भेटते नंतर, अजून वाट लावायची तुझी, नंतर भेटते मी तुला. गई वो. Now the lady with the baby, she went home and in the evening, अब वो बेबी का बाबा आया. कौन? गुड्डू. अब वो गुड्डू आया थक बिक के काम पे से. तो वो गुड्डू की वाइफ क्या बोल रही, गुड्डू I delivered your baby. Guddu said, yeah, congratulations. Thank you so much. Guddu, where is my gift? कसलं गिफ्ट? तुझे तेरे बच्चे को मैंने जन्म दिया, I want the gift. गुड्डू बोला, अगं सध्या पैसे नाहीत ग, खायला तंबाखू खायला पैसे नाही, नंतर देऊ तुला. अब वो क्या की वो बोले नाही मला आत्ताच पाहिजे गिफ्ट. अगं नंतर घे, पुढच्या महिन्यात. आत्ताच पाहिजे. अरे पुढच्या महिन्यात. एक काम कर, तुझ्या घरी निघ, चल घरी जाऊन बस, तुझ्या बापाच्या घरी जा आणि परत यायचं नाही. तो उसने उसके वाइफ को डिवोर्स दे दिया. किसके चक्कर में हुआ ये? फ्रेंड के. एग्जैक्टली. ये छोटा मोटा स्टोरी नहीं है. अभी अपने पास थोड़ा टाइम कम है, इसके लिए मैं आपको थोड़ा फास्ट सुना रहा हूँ. आप इसको गौर से सोचना है बात को कि आज अपने घर के अंदर जो भी झगड़ा होता है, whatever we fight in our home, it is because of the outsiders. It is because of the other people. दूसरे लोगों की वजह से झगड़ा अपने घर में होता है कि नहीं? Yes, sir. Yes, हर sir. एक के घर में झगड़ा होता है. So और आप लोग वो many experience.
करेक्ट। वो झगड़े के जब आप लोग जड़ में जाएंगे ना, रूट में जाएंगे, तो आपको वहां पे कौन मिलेगा? बाहर वाला मिलेगा। Yes, और आप sir. लोग क्या करते हैं? झगड़ा करते हैं, समझते नहीं कि किसने किया झगड़ा है, किसने स्टार्ट किया। उसने जाके उसने अपने बॉस को बोला, बॉस मला आता 25,000 पाहिजे नोकरी आला, मला मला करायचं, मला माहितच नाही, मी तुमची नोकरीच नाही करणार, चल निघ घरी. का? अरे हो साहेब, आता चल घरी चल, आता जा. आता आम्ही शिवदासला ठेवलाय आमच्या इथं. अरे यार 18 पैसे भी नहीं अभी तो. क्यों? दोस्त की वजह से क्या? उसने जाके गिफ्ट मांगी, उसने गिफ्ट ऐसे दिया, उसको घर पे भेज के दिया उसे. चल जातो तुझ्या वडिलाच्या घरी जा, चल तिथनं गिफ्ट घ्यायचं, तो भाव करणं तुझ्या, चल. का? Because of her. Third story is there. There were two old people. Old age man were there. Old age men were there. दो बुड्ढे लोग थे. पहला वाला बुड्ढा मस्त नाइस अमेरिकन, नाइस अच्छे से बैठा एकदम आराम से गार्डन में. दूसरा बुड्ढा आया, हाय हेलो हाय हाउ आर यू, हाउस एवरीथिंग, अंकी डोरी अमेजिंग, काय चाललंय लाईफ वगैरे, कडक एकदम. कसे चालले म्हणजे बँक बॅलन्स वगैरे काय नाही, एकदम कडक. माझा मुलगा अमेरिकेत आहे, मला 1,00,000 रुपये भरून देतो दर महिन्याला, आमची एन्जॉय चाललाय, मस्त कडक चालली आमची नोकरी, कडक इस्त्री वाले कपडे वगैरे सब, गार्डन मध्ये जातो, फिरतो फिरतो, 4 व्हीलर आहे वगैरे, सगळं काय एन्जॉय करतोय. अच्छा मुलगा कुठे आहे तुमचा? ते दुसऱ्याने विचारलंय त्याला पहिल्याला, मुलगा कुठे आहे आपला? वेअर इज सन? ही सेड माय सन इज इन अमेरिका. अरे काय तुमचा मुलगा तुम्हाला घेऊन नाही जात अमेरिकेला? नाही हो, तिथे थोडं काम वगैरे आहे. अरे कसला मुलगा आहे तुमचा? अरे पण तो फोन करतो ना मला डेली. अरे फोन काय करतो, घेऊन जायचं आहे. अहो तुम्ही त्याचे वडील आहेत, तुम्हाला घेऊन जायला पाहिजे त्यांनी अमेरिकेला. तुम्ही इथं पडले, तो अमेरिकामध्ये ऐश करतोय तुमच्या नावाने, हे करतोय ते करतोय, तो आहे का तुमचा मुलगा? असं तसं असं असतं का? वडिलांना सोडायचं असतं का? कॉलच करतो काय? फक्त तिकडनं कॉल करतो, तुम्हाला 1,00,000 रुपये पाठवून देतोय, त्याच्यामध्ये काय हे ते. ओके चल जाऊ का, नंतर येतो परत, अजून तुला चाबी भरायला. अब उधर से गया. अब वो बुड्ढे ने क्या किया, अपने बेटे को फोन लगाया, हेलो गुड्डू, हाँ डॅड. अरे तू गुड्डू, तू अमेरिकेत राहतो, मला का घेऊन जात नाही इथं? मी इथे उर्ले कन्सर्न मध्ये पडलोय अजून. अहो बाबा कसं आहे, थोडं काम आहे, आणि त्यात ऑलरेडी पॅन्डेमिक लागलंय, तुम्ही तिथंच राहा, कारण जर तुम्ही इथं आले तर उडतील मग. मला माहित नाही, आत्ताच्या आत्ता घेऊन जा मला इकडनं, मला माहित नाही, काही माहित नाही मला, आत्ताच्या आत्ता इकडनं घेऊन जा. तू माझा मुलगा आहे का नाही? अहो पप्पा तुम्हाला 1,00,000 रुपये देतो की दर महिन्यास? मला 1,00,000 रुपये, पण आता तुम्हाला पैसे नाही तोलतोय, असं का तसं का? मला आत्ताच्या आत्ता घेऊन जा, तू माझा मुलगा आहे का नाही? पप्पा ऐका ना, ओ पप्पा ऐका ना, ओ पप्पा. पप्पा फोन ठेवा, तुम्हाला 1 रुपया देणार नाही आज. बेटे का बाप का रिश्ता टूट गया उधर. किसकी वजह से? बाहर वाले. आधी 1,00,000 रुपये द्यायचा, आता 1 रुपया देत नाही. आधी डेली फोन करायचा, आता कॉलच करत नाही. कुणामुळं? बिकॉज ऑफ द आउटसाइडर. थिंक ऑफ इट. टेंशन नहीं लेने का, वो टेंशन को रख के जा, साथ में घूमने का नहीं. लीव इट, छोड़ दो उसको, एंड लिव हैप्पीली. बाहर वालों को एंटरटेन नहीं कर रहे हैं कभी भी. Who the hell are you to interfere in my life? समझ में आ रहा है अंकित, शिवदास, गुड्डू, चैताली हाँ मैम, सर. ज्योत्सना? Yes, sir. यस सर. अच्छा खासा पैसा मिल रहा था, सब एंजॉय कर रहा था, आता 1 रुपया भेटत नाही. आता पडलाय सारसबाग मध्ये, फुकटच्या गार्डन मध्ये आलो जरा फिरू जरा. This is what people do outside. Don't take tensions, just live happily, peacefully. What people do, people are going to discourage you. People are going to discourage you. बहुत कम लोग होते हैं, ज्योत्सना मैम, शिवदास, चैतन्य मैम, गुड्डू भाई, अंकित भाई, ये लोग के ऐसा जो लोगों को एनकरेज करे, वरना लोग बाहर जाके डिस्करेज करते हैं. बहुत कम लोग मिलेंगे आप लोगों को. नहीं तो आजकल क्या करते हो, अरे हंस तो. अभी एक मेरा पहचान वाला है, उसने मुझे लॉकडाउन में फोन किया. मेरा क्लासेस चल रहा था एकदम, वो टाइम पर भी बहुत अच्छा चल रहा था. उसने मुझे फोन किया एंड ही आस्क्ड मी, अरे क्या कर रहे भाई आजकल? आई सेड एक्चुअली आई एम टीचिंग, आई एम जस्ट थिंकिंग टू टीच इन ऑनलाइन. जब मैंने ऑनलाइन न्यू स्टार्ट किया था, उसने मुझे क्या बोला मालूम है वहां पर फोन पर? अरे कौन आने वाला ऑनलाइन क्लास को, अरे किसको समझने वाला है, अरे कौन आता है, अरे किसको जरूरत पड़ रहा है, लोग को बीमारी हो गया है, लोग कौन आने वाले पढ़ने के लिए, अरे किसको टाइम बचा हुआ है पढ़ने के लिए, सब एंजॉय कर रहे घर पे, तुम पढ़ेंगे थोड़ी. I said, okay, no problem. I'm not going to entertain you.
You won't believe, in this lockdown, in this pandemic, till now, I have trained about 57 students. ये वाली बैच को छोड़कर 57 स्टूडेंट्स को मैं ट्रेन कर चुका हूं अभी तक के, कंप्लीटली. ब्रेन इन दिस लॉकडाउन 57 स्टूडेंट्स आई हैव ट्रेन्ड कंप्लीटली. हाँ, उसमें से आधे से बीच में, जैसे भी अपने क्लास में से आधे बीच में से 2-3 लोग गए हैं, ऐसे 2-3 लोग बैच में से बहुत सारे गए, बट कंप्लीटली आई हैव ट्रेन्ड 57 पीपल. अगर मैं वो एडे का सुनता था तो क्या मैं ट्रेन करता था लोगों को? नो सर. मैं भी क्या No, करता sir. था, गुड्डू को बोलता था, गुड्डू तंबाकू देना, राहू दे मला काय करायचं, चल ना, एंजॉय, इट्स माय लाइफ. मैं खाता पीता नहीं हुआ, नहीं तो आप लोग सोचेंगे अरे गुटखा खाता क्या तुम. नहीं, it doesn't suit me. Okay, under any doubts? So I hope आप लोगों को स्टोरी समझ में आया रहेगा, और स्टोरी का मॉरल भी, that you should not entertain outsiders. बाहर के लोगों को ज्यादा ध्यान देने का नहीं, and enjoy yourself. Is that clear? Yes, sir. Yes, sir. Very good. Now we are going to all right. Now we are going to have your next one. Next topic is there, above and below. Okay, अब above and below use कहाँ पे होता है? Above means what? ऊपर, and below means what? नीचे. Okay, above and below we are using for the average line. अभी कोई average line रहेगा ना, तो उसके लिए हम लोग बोलेंगे above. For example, this is the speaker, correct? अभी ये speaker का ये line है, ये base है. इसके ऊपर अगर रहेगा तो इसको अपन बोलेंगे above. बीच में gap होना चाहिए. Are you seeing the gap? So this gap should be there. So we can say now, this is above. The cup is above the speaker. Okay, the cup is above the speaker. Next one, अभी ये जो ये है, ये इसका line है. Okay, ये line है. वो line के अगर नीचे रहेगा तो अपन मैं क्या बोलूंगा उसको? The cup is below the speaker. Below the- Okay. Now for example, अभी for example मैं आपको एक अच्छा सा example देता हूँ. This is the curtain. ये curtain के अभी मैंने यहाँ पर क्या किया, एक line मारा. Okay, ये line मारा. Line के ऊपर जो रहेगा उसको मैं क्या बोलूंगा? Above the line. Above the line. line के अगर नीचे रहेगा तो Below the line. करेक्ट, below the line. line. तो line के ऊपर और line के नीचे. Same case. Now अभी मेरे पास में एक shelf है. shelf होता है ना, shelf, cupboard. Good. अभी उस shelf मैंने wall के ऊपर लगाया, करेक्ट? वो shelf मैंने wall के ऊपर लगाया, उसके ऊपर का जगह उसको क्या बोलेंगे अपन? Above the shelf. Above the shelf. और वो shelf के नीचे अगर रहेगा तो कुछ तो Below the shelf. below the shelf. But Below यहाँ the पर shelf. ओके, यहाँ पर गैप रहना चाहिए बीच में. दैट्स व्हाट below the shelf, गैप रहना चाहिए. Below the shelf, above the shelf. Below the shelf, above the shelf. Okay, for example, above and below. A is above the line, B is below the line. ये लाइन दिख रहा है आप लोगों को? लाइन के ऊपर, लाइन के नीचे. So A is above the line and B is below the line. लाइन के नीचे. A is above the line and B is below the line. A is above the line and B is below the line. For example, the pictures are above the shelves. Above the shelf. अभी ये shelf है दोनों भी. Shelf के ऊपर लगाए, दोनों में के बीच में गैप दिख रहा है आप लोगों को? So this is what we can say. The Yes, pictures sir. are above the shelves. The pictures are above the shelves. And the shelves are below the pictures. तो ये picture का line है एक. ये picture का एक line है. So उसके नीचे दिख रहा है आपको गैप, उसके नीचे shelf लगा है. So the shelves are below the pictures. The shelves are below the pictures. Is that clear? Sir. So this is what Yes, sir. exactly below the pictures, above the pictures, below the pictures, above the shelves. Okay. Now can you please give me some sentences? अभी यहाँ पर क्या आएगा? एक average आने वाला है यहाँ पर. Average. Okay. आप लोगों ने सुना रहेगा below and above. For example, below and above. Below and above कब यूज करते हैं? For example, below the average. Below the
एवरेज, एवरेज के नीचे. अभी फॉर एग्जांपल, अभी कोई चीज एवरेज है. Okay, for example, what is the average? 50%. 50% is the average. Below the average मतलब है नहीं, below 50. तो 50 एक लाइन है, yes or no? 50 एक लाइन है, एक Line है. बैरियर है. इसके नीचे below the average and उसके ऊपर Above the average. correct. Above the average. Above the average means what? Above 50. अपन बोल सकते हैं, ये खाली मैंने बोला है 50. But now you can make some other sentence. For example, our population is below 30 crores. Our population is below 30 crores. मतलब 30 crores से नीचे है. So 30 crores is what? Below 30 crores. Okay? Our population is below 30 crores. तो 30 करोड़ का बैरियर है, उसके नीचे है. उसके नीचे कुछ भी हो सकता है. Now, our population is above 40 crores. Our population is above 40 crores. So 40 करोड़ का लाइन यहाँ पर है, उसके ऊपर ही है, उसके नीचे नहीं है. उसको टच भी करके नहीं है, उसके ऊपर ही है. So above 40, below 40. For example, the temperature is, yesterday the temperature was above 30. Yesterday the temperature was above 30. 30 के ऊपर टेम्परेचर था. 30 के ऊपर था means what? Above 30. For example, Guddu was riding a bike above 80. Above 80. 80 के ऊपर चला रहा था वो गाड़ी. So 80 का जो स्पीड है उसके बैरियर के ऊपर. He was riding a bike above 80. Any doubts? No, sir. No, sir. Can you please give me some sentences like this, above and below? For example, I can just tell you, I hanged some pictures on the wall, or Above fan. there is a key. There is a window below the picture. There is a window below the picture. वो picture के नीचे है. For example, I'll give you an example over here. See. Now, अभी ये बहुत बड़ा wall है मेरा. Okay, this is a wall. मैंने यहाँ पर क्या किया? एक picture लगाया. उसके नीचे window है. उसके नीचे एक मेरा बड़ा window है. Okay. So where is the window? The window is Below. the window. Below the The window is below the picture. Picture के नीचे है. The window is below the picture, and the picture is above the. Window. above the Correct. window. The picture is above the window. समझ में आया अभी आप लोग को? Yes, Above sir. and below. Very good. Yes, sir. इसको अंडर नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे इसको? Below and above. अंडर के लिए ऐसे रूफ होता है, एंड बिलो के लिए क्या होता है? रूफ नहीं होता है बल्कि लाइन होता है उसके नीचे ऐसा. अंडर इसको बोलेंगे, ऐसे छत बनता है वो अंडर के लिए. बट बिलो इसको बोलेंगे अपन, उसके नीचे. नीचे. कंटिन्यू प्लीज. कंटिन्यू. अबव एंड बिलो. Above and The below. student gets scholarship who above the 85. Yes. Very The good. student gets scholarship who above the 85, and Correct. student do not get scholarship who below 85. Very good. The watch is above the fan. Very good. About the fan. stock is Okay. the stock is trading above its 52-week high. Very good. The stock is trading above its 52-week high. Next. The TV is hanging above the TV unit, Very good. The and the flip remote is below the TV unit. The Very flip good. offer is 20% below. Below 20%. Below 20%. For example, my charging is below 80. दिख रहा है आप लोग को मेरा charging? My laptop charging is below 80. Yes. I do not charge my laptop above 80. 80 के ऊपर नहीं चार्ज करता हूँ. आप लोग ऐसे सेंटेंस बना सकते हैं. Yes, continue. So 80 एक बैरियर लगाना उधर, उसके ऊपर 80 के ऊपर 80 के नीचे. Continue. The car petrol tank below half. Below. No, hello. Yes, continue.
My bike fuel tank is 15 above. 15 above. If he don't get Yes. if we don't get marks 75% above 75%, he will not Above be selected. 75%. Correct. He will Above not be selected. 75%. He won't be selected. Very good. This year the rainfall is above 80% and last year the rainfall is below 80%. Very good. Below 80%. Above 80%. Yes. The temperature in Pune is below than the temperature in Mumbai. Correct. The temperature is in their temperature in Pune is below than the temperature is in Mumbai. Yes. The bell Continue. button above the door. Very good. India has population 100 crore below. Sorry, Very above. good. Above 100 crores. Continue. Below 100, above 100. Yes. My bike price is 1 lakh above. Very good. My bike price is 1 lakh above. Yes. Birds Ankit, are make some flying sense. above tree. Correct. The birds are flying above the tree. Tree च्या वर आहेत. Very good. The birds are flying above the tree. The birds are roaming above the tree. The tubelight The is Yes. the plane is flying above the home Building. building. Correct. Above the building. the tubelight is above the Yes. buttons. Repeat. The tubelight Yes. is above the Once again. button. The tubelight is above the buttons. The fluorescent tube is above the switchboard. Switchboard के ऊपर है. The Yes, tubelight ma'am. is above the switchboard. The ozone, Clouds above the mountain. Clouds. The clouds are correct. The clouds are above the mountain. Very good. the ozone, Nice sentence. Nice. the ozone layer is above the sky and the pollution is below the sky. Correct. The ozone layer is above the sky and the pollution is below the sky. Yes. Yes. Any other sentence with below and above? Above and below. Yes. Sentences, please. The Pune temperature is Window 35 is above. just The Pune's temperature is above 30. Yes, Shivdas. the window is just above the bed. The window is above just above the bed. The window is just above the bed. Bed के ऊपर है. Good. The Kashmir temperature is below 50. Kashmir temperature is below 50. Yes. Pune's temperature in the morning is above 30 and in the evening is below 30 degree. Correct. Above 30 and below 30. Good. The performance of Indian Yes. team is above the average of all other teams. Average performance of all Very other good. teams. The average performance of Indian team is above all the other teams. Yes. Continue. Let me go ahead. Shall we go ahead now? Yes, sir. Or do you want to make any other sentences, please? So make sentences if you want so. Else we are going to go ahead. Below and The above. clouds are above the sky. Very good. The clouds are above the sky. Yes.
Any doubts to anyone with this? Yes? No, sir. Any doubts? Any questions? No, Yes, sir. Miss Chaitali. No, sir. Okay, Guddu. सर Shivdas. अंडर के ऊपर क्या है सर? बाय द विंडो. By. By म्हणजे by मतलब पास में. For example, the speaker is by me. The cup is by me. I am sitting by the curtain. मतलब उसके पास में. That is the word. By means what? Next. वो मेरा Beside. मिस हुआ सर. वो मेरा मिस हुआ. ओके ओके ओके, उसको मैंने एक्सप्लेन किया हूँ, देखो इसके अंदर लेक्चर के स्टार्ट में. सो बाय मींस व्हाट? नेक्स्ट टू एंड बिसाइड. फॉर एग्जांपल, द मैन इज स्टैंडिंग बाय द विंडो. विंडो के बाजू में खड़ा है. सो मींस व्हाट? बाय द विंडो. फॉर एग्जांपल, बाय द फायर. सिट बाय द फायर. आपण शेकोटी करायला बसतो, माहिती ना? यस सर. So that's what by the fire. If you feel cold, why don't you sit by the fire? So by the fire, fire के बाजू में. All right, now guys, I'm going to go for the next one. Now this is one of the most important unit of our prepositions. Okay, why? Because in this unit we are going to learn 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. We are going to learn here 16 to 17 prepositions in one chapter. Okay, now this is one of the most important chapter of our prepositions, so please don't be absent tomorrow as well, and now as well. Please make some good sentences. As you can see here, to and from, बहुत ही easy है. Now we are going to have the next chapter of our prepositions, to and from. To and from. So here we have up, over, through, etc. But we are going to see first today to or from. To मतलब को and from मतलब से. Okay, for example, Jane is going to France next week. To France मतलब फ्रांस को जा रहा है, फ्रांसला चालले ते, फ्रांसला. आणि फ्रांस पासून means what? From. So Jane is going to France. Next, we walked from the hotel to the station. From the hotel to the station. From the hotel to the station. A lot of English words came from Latin. A lot of English words came from Latin. So now, to and from. Can you please give me some sentence with to and from? To and from. I am come to class from my home. I come to class from my home. Good. Yes. Yes. I'm going to shop from my home. I'm going to shop from my home. Yes. I go to next week holiday. I'm going to Italy next week. Make sentence with to and from. Faster. Very easy. I went Shivdas? to the college to my hostel. Correct. I went to the college from my hospital or from my hostel. I want to water from Yes. I take water from. filter. He is Okay. shifting from Bangalore to Pune. Correct. He's shifting from Bangalore to Pune. Yes. I used to bicycle to college from my home. I used to ride a bicycle from my college to home. From my college to my house. Yes. Continue. Continue, please. He From fired and from to. he fired from one company and now he is going to another company. He fired from one company and now he's going to another company. I was drive a car from my college to my house. Repeat. I was Repeat once drive again. a car from my college to my home. I was driving a car from the college to home.
Yes. Yes. The pilot go to Goa from Mumbai by plane. Very good. From Mumbai to Goa. I go to running from my home to park. Correct. I go for running from my home to the park. I run from my home to the park. Yes. In the evening, the birds come to the nest from the sky. Very good. Anything else with from or to? The car traveled uh, from Pune to Uruli in Okay. 30 The minutes. car traveled from Pune to Urli. From In Pune 30 to minutes. Urli in 30 minutes. Okay. Now, a very important and very easy, but you need to just understand it. Now, what do you mean by into? Who will tell me? Into. What's the difference between into and in? Guddu, can you please explain me difference between into and in? In and into. Yes, Guddu, explain me. Into and in. In means sir अंदर. Into. In means sir is already in, and into means it's now going in. Like Very good. Very good. Correct. Now, if you see here into and in, there is a huge difference between into and in. And the difference between into and in is what? In, we are already in. For example, I'm in class, I'm in India, I'm in my room. In means what? Already we are in. And into means what? We are entering there. We are using into for entrance. ध्यान देना है. We are using into for entrance. Into use होता है entrance के लिए. What do you mean by entrance? प्रवेश. We use into for entrance. प्रवेश के लिए use करते हैं अपन into. अंदर जाने के लिए. For example, I am in the class. Okay? मैं क्लास में हूं. मी क्लास मध्ये आहे. But we say I am going into the class. आता मी चाललोय क्लासच्या आतमध्ये. क्लासमध्ये असतो आणि क्लासच्या आतमध्ये. मुझे मराठी इतना नहीं आता है बट थोड़ा सा तो जानता हूं मैं. मी क्लासमध्ये आहे. I'm in class. मी चाललोय क्लासच्या आतमध्ये. क्लासच्या आतमध्ये I'm going into the class. समझ में आया? I'm Yes, going sir. into the class. I'm going into the class. Same case. For example, there is a lot of money in the ATM machine. Okay, there is a lot of money in the ATM machine. ATM machine के अंदर बहुत सारा पैसा है. There is a lot of money in the ATM machine. Okay, already है उसके अंदर. Now I am inserting my debit card into the ATM. अब समझा? Yes, sir. आता मी इन्सर्ट करतोय माझा कार्ड. इन्सर्ट करतोय आपण त्याच्यामध्ये इंटू. समझा? Yes, इंटू. sir. Yeah, it is very simple. For example, I'm in the garden. मी गार्डन मध्ये आहे already. I'm in the garden. I'm going into the garden. मी गार्डन मध्ये आत चाललोय. I'm going into the garden. I'm going into the garden. I'm in the garden. मी गार्डन मध्ये आहे.
I'm going into the garden. मी गार्डन मध्ये चाललोय. गार्डन मध्ये चाललोय मी. आत चाललोय मी गार्डन मध्ये. That's what I'm going into the garden. So into. Now if you see here, we jumped into the water. Water मध्ये ऑलरेडी होता का तो? नाही. जम्पिंग तिथं काय झाली ती ऍक्शन झाली बघा. ऍक्शन असेल तर आपण काय बोलणार तिथं? into. We jumped into the water. He did not saying I'm in water. Next, a man came out of the shop. Out of तो सबको बचपन से पता ही रहेगा. Out of म्हणजे बाहेर. He came out of the house and got into the car. He got means what? बसला. He got into the car. कार मध्ये बसलाय तो. बसणारा होता. बसत होता means what? Got into the car. कार मध्ये बसलाय. एंट्री साठी यूज होतोय आपण into. Why are you looking out of the window? विंडोच्या बाहेर काय बघताय तुम्ही? So we have here into and out of. Out of means बाहेर. Into means what? आत. Next, I took the old batteries out of the radio. रेडिओच्या बाहेर काढली मी त्याला. Out of the radio. I took the batteries out of the radio. I took the batteries out of the radio. Next, we say put something in, usually not into. For example, I put new batteries in the radio. बॅटरी मी रेडिओ मध्ये टाकली. इंटू रेडिओ असं बोलणार का आपण? रेडिओच्या आतमध्ये टाकली मी? नाही, रेडिओ मध्ये टाकली. टाकली नाही बोलणार आपण. काय आहे का नाही? So this is what into and in, the difference between. So it is very simple. Any doubts to anyone with into and out of? Sir, Yes. why, Yes. Guddu? sir, why are you put there in the ATM machine, the th pronunciation the? The. Because why do we say the instead of saying they? The. I think because of capital letter ATM. इसलिए No. Why एक are we saying unique Vowels, because of vowels. correct? Because of vowels. Because of vowels. Because of vowels. If you see here, the ATM. Why do you say the? Because ATM, A is what? Vowel. For vowels we are going to use it the, not the. Vowels के लिए अपन क्या use करेंगे वहाँ पर? the. Not the. The हर ATM. एक हर एक इसमें नहीं यूज करने का सर the. सब जगह यूज करने का वैसे ही. जैसे कि जहाँ पे vowel आएगा वहाँ पे सब जगह पे यूज होने वाला है. For example, ये मैंने आप लोग को explain किया था पहले भी. Yeah, Yes, sir, sir. 2 times. Yeah. Correct. The apple, the egg, the owl, the hour. Next, the uncle, the umbrella, the ice cream, etc. Because Sir, here, if we are pronouncing only a single letter, then also every letter is it sounds like vowel. Since we for are example, pronouncing H, okay, H, H. or See, now here we are going to say the HOD. yes. We don't say the HOD. Why? Because the HOD we are going to say the HOD because the sound is there H. H. A ka sound aa raha hai. Yes or no? Yes. A. And that's what vowel sound. And for vowels we are going to use that the. So the HOD, not the. Okay? The HOD. For example, I sent her the SMS. So SMS, the sound is what? S. S. M S. SMS. So I sent her the SMS. I sent her the double हो गया है. I sent her the SMS. So the SMS is what? SMS A का sound आ रहा है वहाँ पर. And this is what vowel sound. For vowel sounds we are going to use there the as the longer sound. The as the longer sound the. And here also the as the longer sound the. Is that clear? Yes, sir. So this is what simple the will become the with the vowel. All right. So just remember the rule. And if you have any questions, you can ask me.
and we are going to continue this tomorrow once again. Just practice at home, out of and into. All right? Thank you, sir. Okay, sir. We'll see you tomorrow. Cheerio. Cheerio. Cheerio, sir. Cheerio, Cheerio, sir. sir. Thank you, sir. Please practice at home, okay? Please practice at home. Little bit.